Coffin khat hi mi li in zawng ding, mi nih a kila ding di. Maw, bang hiam Tuiduh zual, saituak a, a gim, Tuiduh bang hiam i om leh, huai teng khel zel di hi. Huan a, nuih, kichi hiam, mi toh kihou chiam nih bawl chihte phal lou ahi. Point, Lamka District Hospital ahin, i kipat dawm a in prayer, Reverend Doctor Thongkhosei, KCLF in ei neipih ven din. Chidou phat chu leh. Lemla kuaman lou ding i ngen ahi. Hello, hello. Mipi haw i ngang in a leh tauna bawl ahi. Koiman, koimachan video clip kap lou ding, chia lamkai a kon a ngenna leh tauna kibawl ahi. Hello, hello, mipi haw i ngang in a leh tauna kibawl ahi. Koiman, koimachan video clip kap lou ding, chia lamkai a kon a. I gam zahna, silhpuan vun duang a batte. I gam zahna, silhpuan vun duang a batte. Min leiluang hong bang e, mi za sin lai zin bang ling sak e. Sa bang na tatna na sun. After that, Zomi Mother Association and Kuki Women Union and MPC Women's Wing. Accordingly, for better movement, we will stand in line, single file, so that it will be more convenient. So get ready, join women, stand in one group. Tuni hi a thi a mang ho i lunghempi uh ni thu ahi in, survival story ho in thu a sei di lou. Speech bang um lou ahi zingin i kingaithiam ni uh ka hin thum in ahi. Speech dang, survival story ti lou, speech dang um lou ding ahi zingin, ngaidam ka hin thum masa in ahi. Ankuangte a hong kirep khit chiangin a, i nute'n amau makaih in a, ankuangte pahpiakna a hon nei ding ua. I misite i zahna, i latsakna hi kawmkawm in a, i hih theih sun a tuam mahmah ta a, huaiziakin a, i zahna i piakna in a, i nute'n pak hon pe ding ua. Stage kiang a heutute hong mu dingin a kon deihsak ahi. Joint student body volunteers. Discount lam zaw a, mi na kipitpih leu chun tin, pitna ka hin nei ve. Tui duh bangta ki om a, i om khak zenzen a leh, ambulance ZYA ambulance a, tui kikoih ahihmanin a, huai lam ah a va zat thei ding. Huchia taksa hatlouhna ziaka chau hiam ahihkeileh damlouhna ziaka puksa ding i om a leh hehpihtakin a ambulance lam ah na zuan dingin a kon ngen ahi. Taksa damlou leh a hatlou i om leh ambulance khawng zuanpih dingin i kihetsau ve. Awle, tuin a, i lemchangna mun ah i na tu ding a, tuin a, Joint Women Union te, zahna pak pe dingin a amaute hun i pia hi. Joint Women Union hon pahcha a hih koih lai ta uh ahi in. Joint Women Union in a pakpiakna a nei lai a. A neih zoh toh kiton in a program a ban ah i pai tou di. Joint Student Body min in tuni.